Helo a chroeso i Lansiad Y Ddraig, cylchgrawn llenyddol blynyddol Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd, sydd wedi greu gyda ni, myfyrwyr Cymraeg Proffesiynol blwyddyn gyntaf. Rydym wedi gweithio'n galed arno, a cewch flas bach o'r hyn sy'n ar gael yn y cylchgrawn, gan fydd rhai o'r cyfranwyr yn darllen eu dannau ar ein gyfer. Gan gychwyn gyda Eirig Salisbury a'i gerdd rhoi, i'w ddilyn gan Fflyr Davies a'i dan Cymuned Repynt, wedyn bydd darlleniad gan Lwri Beb, ac yn olaf bydd Celtaidd Edwards yn darllen Salm 7720. Felly, heb oedi dim mwy, mwynhewch. Helo bawb, mae'r gerdd sydd gen I ar gyfer y ddraig eleni yn soned, sy'n sôn am gwaith o roi elusen. A pa mor anodd mae'n gallu bod weithiau i gael bobl i roi, a pa mor anodd mae'n gallu bod i roi'n bersonol hefyd. Ydyn ni gyd i bod yn y cwch hwnnw a rhywbryd neu gilydd mae'n siŵr. Mae yna gyfeiriad tua diwedd y gerdd at fardd o'r enw'r Vicar Pritchard, oedd yn byw yn Llanymddyfri nôl yn yr ail ganrif ar 15. A mi ganodd o lawer o gerddi pwysig iawn oedd yn annog pobl i fyw yn ddiwiol. A un o'r pethau oedd o'n i annog i'r bobl leol yn yr ardal honno wneud oedd i roi ac i helpu pobl dlawd. A dyma bennill gan y Vicar Pritchard sydd wedi fy ysbrydoli I. A dyma hi, rhod y gardod yn ddiatal. Os bydd llawer, dyr o'n aml. Os bydd chydig, dyr o ronyn. Ond rho'n llawen, heb warafyn. Hynny ydy, rhowch be fedrwch chi. A dyma hi'r gerdd. Rhoi. Mae llu o resymau dros beidio a rhoi. Mi roes I o'r blaen. Mae'r wen ar y deg. Ond ydyn ni I gyd yn ymladd ar cloi. Mae digon yma yn byw o'r llaw i'r geg. A dyw awyr, does ganddyn nhw ddim hawl ar lywodraethau ffiaidd sy'n gadael i'w pobl fregisaf oll fynd i'r diawl. Roedd sôn yma am dyrru cyrff yn uchel. I'r un man y down. Mae'r hen fyd yn fwy o bentref nag erioed. A gwerth y bint eleni yr un a'r blaned ar y plwy ac oedd yn nyddiau'r Vicar Pritchard gynt. Rho'r hyn a fedri. Lawer neu ronyn. A'i roi yn llawen. Heb ddim gwarafyn. Diolch. Cymuned yr Epynt. A glywoch i'r hanes am gymuned a chollodd ei thir. Nid Tryweryn na'r Preseli, ond yr Epynt a'i brwydr hir. Dewch I glywed am yr hanes, gan rai sy'n gwybod y gwir. Cenedlaethau o straeon sydd wedi pasio I lawr môr glir. 80 mlynedd ers I deuluoedd colli eu cartrefi. Berthi, gwebidog a wain fawr oedd rhai o'r rheini. Nid cartref, ond adeilad yw'r ffermydd erbyn heddi. Seithi o'r gegin, i'r parlwr, ac I fyny'r ystafell wely. 55 days notice, clear out, dwedodd y swyddog wrth y trigolion. Gorfod chwilio am gartref newydd a hynny'n go brydlon. Casglu eu pethau a dweud ffarwel wrth yr atgofion. A fydd bellach yn drysorau yn dofn yn eu calon. Roedd y Gymraeg yn fyw ar hyd y mynyddoedd. Clywyr plant yn chwarae lawr y dyffrynoedd. Ond bellach yr iaith fain a glywyr rhwng y byddinoedd. Milwyr fel bleiddiaid yn barod am y rhyfeloedd. Lle bu gynt sŵn plant yn ysgol Cilieni, ac emynau dir i'w glywed yn y babell pryd hynny. Sŵn gynnau a bomiau yn ffrwydro rhwng y meini, a'r pridd fel glaw yn cwympo ar y clwydi. Cymuned ar wasgar sydd heddiw yn cofio, am y gwaith amaethu a'r hwyl rifugeilio. Bydd yr hanes o hyd yn cael ei hyrwyddo. Cofiwch Epynt yw'r geiriau sy'n gwawirio.
Helo, fi di Lowri a dwi'n myfyrwyr sy'n astudio'r modiwl sgwennu creadigol leni a heddi dwi wedi penderfynu darllen darn nes i sgwennu ar gyfer y modiwl hwnnw. Ffurf y darn ydy canllaw a be ydy o ydy canllaw eitha dychanol ar sut i ddygymod efo symud nôl adra ar ôl blwyddyn o fwynhau chydig bach gormod allan ym Prifysgol Aberystwyth. Fel nes i ddeud, darn dychanol ydy o, felly peidiwch â cymryd eich pechu a gobeithio newch chi fwynhau. Canllaw ar sut i ddygymod efo symud adra wedi blwyddyn o fwynhau ym Mhrifysgol Aberystwyth. Wedi blwyddyn gyfan o fwynhau'r drefn dyddiol o gysgu trwy'r dydd a bwyta dim o'n i bai am fyd a dos neu dic awe, cymryd allan i yfad tan oriau man y bore. Mae hi'n amser dychwelyd adra i fywyd diflas 9 tan 5, den reolau llym dy rieni. Sut yn y byd wyt ti'n mynd i oroesi? Wel, dyma ganllaw bach defnyddiol i'r atgoffa di o safonau'r byd y tu hwnt i fyd myfyriwr. Alcohol. Y dasg fwyaf fydd i'n wynebu ydy cuddio'r ffaith dy fod bellach yn llwyr ddibynnol ar alcohol er mwyn mwynhau a dygymod a sgyrsiau diflas dy anwyl deulu. Mae ysgrifennu traethawd ar nos iau gyda photel win yn gwbl anerbyniol yng nghartref parchus dy rieni a cofio bod unrhyw beth mwy na'r gin a chlysurol ar nos iau yn croesi'r ffin ac alcoholiaeth llwyr. Nid yw'n arferol nac y chwaith yn ddibyniol yfed 6 shot ar nos Fawrth, hyd yn oed os wyt ti'n parti dy nain. Yr oergell. Efallai bod y teclyn hwn yn gyfarwydd i ti fel bocs mawr lle mae bwyd yn mynd i lwydo. Bob dydd Sadwrn bydd y rieni'n llenwi'r bocs hwn nes bod pob silff yn llawn llysiau a ffrwythau. Llysiau a ffrwythau ydy pethau iachus mae pobl yn fwyta gyda'i prydau arferol neu fel birbryd. Awgrymir dy fod yn bwyta o leia 5 o'r rhain bob dydd i gadw'n iach. Efallai fod blas ambell ffrwyth yn gyfarwydd i ti gan fod nifer y ddiodydd alcoholaidd yn cael ei gwneud i flasu fel ffrwythau, seidr afel neu fwyar duon a gin oren er enghraifft. Nid yw'r bwyd yn oergell dy rieni'n mynd i lwydo fod bynnag. Bydd yn defnyddio'r hyn maent yn brynu i greu prydau bwyd blasus a byddant yn bwyta'r prydau hynny ar 3 adeg penodol yn y dydd. Brecwast, cinio a swper. Brecwast ydy rhyd pwysicau'r dydd ac mae gan amlaf yn cael ei fwyta rhwng 7 a 10 y bore ac yn sicrhau bod gen ddigon o egni wynebu bore caled o waith. Rhybydd, mae'n rhaid i ti ddeffro cyn amser cinio allu mwynhau'r pryd hwn a cyn naw os ydych eisiau cymorth dy rieni i'w baratoi. Ffrindiau ysgol. Er mwyn osgoi cwyno di-ddiwedd dy anwyl rieni am ddrewdod anioddefol sy'n dod o ystafell wely a beirniadaeth dragwyddol am dy batrwm cysgu, bydd yn rhaid i ti ddianc o'i cwmni am ychydig oriau bob dydd. Y ffordd orau wneud hynny fydd ailgysylltu ac ychydig o'ch ffrindiau ysgol. Dyma'r bobl yn gwmni cyn i ti ddianc am y brifysgol, ond paid meddwl am eiliad y bydd y sgyrsiau yr un mor ddifyr. Yn enwedig os unrhyw un o dy ffrindiau wedi mynd i Brifysgol Bangor, Caerdydd neu unrhyw ddinas fawr yn Lloegr. Bydd Bangor yn treulio'r pnawn cyfan yn sôn am yr Eisteddfod ryngolegol a ddigwyddodd dros 4 mis yn ôl bellach. Tra fydd Caerdydd yn ceisio dy bersodio i stopio bwyta cig gan mai veganiaeth yw'r unig ffordd i achub y blaned, heb anghofio brolio i bod nhw'n mynd i Russell Group University. Bydd Lloegr yn chwerthin ar ben y cyfan gan alwyn prifysgolion yn fach a ciwt. Heb os, bydd cwmni dy rieni dros 1 gin gwan a plat llawn llysiau yn llawer fwy goddefol wedi pnawn yn cwmni dy ffrindiau. Diolch. Helo, pnawn da, fy enw yw Siôn Lloyd Edwards a dwi yma heddiw i gyflwyno cerdd i chi. Cerdd nes i ysgrifennu'n bersonol ar gyfer y gweithau ysgrifennu creadigol yma yn Aberystwyth. Enw'r gerdd dwi'n mynd i gyflwyno i chi heddiw ydy Salm 77:20. Pam nes i ddod ar draws hon ar y we, o'n i'n meddwl am y ffordd nath Aron a Foses arwain i bobl ar hyd y môr coch i diroedd gwell, a gweld o'n i bod yna debygrwydd enfawr yn y ffordd bellach mae pêl-droed Cymru yn arwain i pobl i amseroedd gwell, lle yn y gorffennol dyn ni heb efallu gael hynny gyda pêl-droed Cymru. Fe hefyd yn mynd drwy rhai o'n profiadau fi yn ystod y gerdd, a dwi'n gwybod fysa rhai ohonych chi'n gallu ymateb yr un peth a fi. Felly, dyma ni, Salm 77:20. Hirfaith haint a heriodd wlad yn flwyddyn fy'n amddifad, ond nawr mae byloedd y llengoedd croch yn atsain iddynt tiroedd. Disgyblion yr Iesu, y gwir mewn crys coch, i'r ffair antwythau i ganol y gelyn.
Ein gwrol ryfelwyr ar ddraig ar ei bron, yn gyrfach dan gilydd mewn gormes yr awron. Joseph ac Aron yn y Beibil mae sôn dros Gymru yn brwydro mae rhain yn y bôn, yn arwain eu pobl fel Moses fu gynt, dros gau neu fôr yn goch ar ei hynt. Mor braf fydd dychwelyd i'r cantyn yn ôl i ganu ein clodydd yn falch yn ein brôl. Ysgwydd yn ysgwydd fe sefwn yn dal, fod i blwyddyn o aros rhaid codi o wal. I ni mae crefydd yn gêm yn ei hun, yn bel ac yn gau ac yn 11 i'r teras yn haid a doldy pob Cymro, a'r ddinas yn forlwn i gymyn awn yno. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio, a gobeithio eich bod wedi mwynhau. Diolch yn fawr iawn i cyfranwyr i gyd am greu a cyfrannu y darnau gwych. Cofiwch, os ydych chi eisiau prynu copi o'r ddraig am y pris resymol o £2, anfonwch e-bost i cymraeg@aber.ac.uk. Diolch am hwyl fawr.